Ningkan po aparman Longri ke pachari ponjia phan Election Commission of India hinpen Northeast India long Longri ke thom mate Meghalaya Tripura lapen Nagaland long Assembly akilik kachepate journey pangdak pontang long Labangso puthak Election Commission of India hinpen arkoni bhaikrener cap arni press conference phaponsi Chief Election Commissioner Rajiv Kumar hinpen pangdak ponlo Labangso press conference out ke than pona tengke Tripura longri alongke arni si verang bongsi constituencies ke do anta thanga chikloni phai kre trok arni si padopon kokpo lapen Meghalaya longri pen Nagaland longri along bangke thanga chikloni phai inkoira trok si arni si kilik padopon po Tripura Meghalaya lapen Nagaland Assembly akilik along votes ke lakha ponji lapen ang the ke paklang ponji arni lake therea chiklo ni phai hiniar ni si paklang pon rapet po Labangso longri ke thomalong pinpur dam sinang non Tripura longri along ki khiboma government lake BJP government halpu Meghalaya along setami BJP atum kachirab don pensi National People's Party khipon bomlo lapen Nagaland longri along setami BJP atum kachirab don pensi Nationalist Democratic Progressive Party atum khipon bomlo lasi non ki bangja kili galong labangso longri ke thomara atum puthot pachari ponthuja barsai pithulangma pipema lage non thanga chikloni phai kre trok lapening kora trok sioni si matha pon ikpo kado kabe pangrum petpen lak trok ebra hinira suriner kep abang pubang phia tumsi ingwai pon ikpo lapen akimia voter setame lak hinira suriner kep phai an nangklanglo National Desk Report Karbing Longlal